Ja, już wiecie, ja też już wiem, że to jest pan Ireneusz Krosny. My mieszkamy w Tychach i pierwsza taka rzecz, Tychy są richtig takim prężnym miejscem, kaj się kultura rozwija. Te miejsce, kaj wyście panie swoje szlify zdobywali i richtig łakli tej kultury, ale też łykli bakcyla, to była Migreska. Wieleście mieli roków i jak to było? No ja miałem wtedy 14 lat, jak trafiłem do Migreski. Trafiłem dlatego, że mój starszy brat szedł z liceum do szkoły na spektakl pantomimy, a ponieważ ja już wcześniej zobaczyłem jakieś 10 sekund pantomimy w telewizji, mi się strasznie spodobało, to nielegalnie dołączyłem się do brata i poszedłem na spektakl, okazało się, Teatru Migreska w Teatrze Małym w Tychach. I od tego momentu to właściwie. Tak. Jak my z Kasią oglądały wasze dosie, to by się obie za głowę chyciły, wzięły se porelanium, bo to nie równie, to jak to już to napada styna, to już nic więcej nie równie godek, bo jeszcze będzie gorzej. Ale z tego całego dosie, no mi się ciepły w oczy dwa miasta. Kraków i Wilno. Coście tam w tym Krakowie i w tym Wilnie robili? W Krakowie i w Wilnie, to znaczy w Krakowie to oczywiście setki razy, to wiadomo, że ale powiedziałbym tak, w Wilnie i w Krakowie prowadziłem zajęcia z mowy ciała w szkołach teatralnych. Czyli dla przyszłych aktorów po prostu nauczyłem ich ruchu. Tak to jest. A te Wilno, jak oni was znodli, wyście ich znodli? Nie, no oni mnie znaleźli. No oczywiście to było tak, że ponieważ człowiek no, ja się jakby zajmuje mową ciała zawodowo, tak? To jest moja dziedzina, działalność. Pantomima to jest język ciała, no i przy okazji jakichś występów w Wilnie ktoś tam namierzył, że tam będę i zaproponowali mi, żeby przy okazji występów również zrobić zajęcia w szkole wyższej w teatralnej w Wilnie. No i tak się stało. Także tak to wygląda. A powiedzcie naszym widzom i słuchaczom, w jakich krajach wyście występowali, bo też my się za głowa chyciły, kaj to było, mowa ciała jest językiem uniwersalnym z tego wyniku. Tak, to znaczy no w bardzo wielu, bym powiedział, no w Europie to chyba w prawie wszystkich krajach europejskich. Natomiast w Azji, w Chinach, w Korei Południowej, w Turcji, w takich różnych, no oczywiście w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, na Islandii, no różnych takich. Jest to język międzynarodowy, tutaj nie ma jakichś barier językowych, nie ma wbrew pozorom nawet kulturowe bariery wcale nie są takie duże, jakby się nam wydawało. Kiedy pierwszy raz grałem w Turcji, to mnie poinformowano, że to był najprawdopodobniej pierwszy spektakl pantomimy w Turcji. Że oni takich teatrów nie mają, takiej tradycji nie mają, więc było to spotkanie z czymś, czego ci ludzie powiedzmy nie widzieli. A im się podobało? I się podobało i oczywiście początek troszkę dłużej trwał, zanim załapali jak to się w ogóle czyta, jak to się wszystko rozumie, ogląda i tak dalej, ale potem już się rozkręciło normalnie no i potem byłem kolejne razy, teraz właśnie byłem dokładnie w dzień zastrzelenia ambasadora Rosji w Ankarze akurat, także śmiesznie, bo policja wszędzie jeździła, ja siedziałem w hotelu, się zastanawiałem co się dzieje, no ale rzeczywiście w Turcji w tej chwili tam częściej byłem. Wiecie, ja jest gadżeciara. Jak się sam już dziwocie na ta izba, jeszcze tak może migiem pokorza reszta, to ja się trzymam gadżetów, ja muszę mieć pochytane rzeczy, bo jak ich nie mam, to tracę grunt pod nogami. A wasz warsztat artystyczny ogranicza się właściwie do czarnego trykotu, do bardzo skromny, ubogi bych padała, bo to nie jest dobre słowo, skromny wystrój i po jakiemu, jak poradzicie przez ta bariera przejść? No właśnie to jest tak, że ja generalnie poszukuję jak największej prostoty stylu, czyli jest jeden człowiek ubrany na czarno, czarna scenografia, białe światło i tyle. I teraz ten człowiek musi zrobić godzinę programu, tak żeby nie tylko nie zanudzić, ale jeszcze żeby ludzie chcieli więcej, prawda? Więc to jest ten taki próg do przekroczenia, ale z drugiej strony właśnie dzięki temu jest to jakieś takie czyste w formie. Znaczy mnie się to podoba, że to właśnie
nie jest taki cyrk na kółkach, że się przyjeżdża tam 20 walizek, rekwizytów i tak dalej, tylko właśnie przyjeżdża człowiek i ten człowiek robi po prostu spektakl samym sobą. Także to mi się podobało w pantomimie od początku, od dzieciństwa, no i tak mi zostało. I na koniec, ponieważ ja promuję śląskie korzenie, ale nie inno. Promuję ludzi z pasją i z tym takim, że zawód często jest jednocześnie tym hobby, u was to widać, ale powiedzcie mi troszkę o waszych śląskich korzeniach. No powiem tak, że rzeczywiście uważam się za Ślązaka, to po pierwsze. Po drugie, tak, mój tata pochodzi ze Śląska, można powiedzieć z dziada pradziada, z rolniczej rodziny z Pawłowic Śląskich. Ja mam stamtąd ten bify. O, no całkiem możliwe, u nas były podobne są. Także rzeczywiście to tak było, że jakby te korzenie śląskie są dalekie. Trudno mi jest powiedzieć od ilu pokoleń, bo nigdy tego nie śledziłem aż tak daleko, ale najstarsi ludzie w rodzinie, którzy sięgają pamięcią wstecz, zawsze pamiętają Pawłowice Śląskie. Zresztą tam jest krosnych strasznie dużo, bo w samej mojej rodziny jest ponad 100 ludzi. Takich bliskich krewnych, to znaczy wszystkich nas, którzy się wywodzimy z tego samego dziadka i babci mojego. Robimy sobie raz na 5 lat zjazd rodzinny, więc w tej chwili jest 100 kilkadziesiąt ludzi, którzy się zjeżdżają. Robimy sobie takie małe wesele, czyli wynajmujemy restaurację, zespół i się bawimy cały jeden dzień. No i przy okazji widzimy co u kogo, komu się dzieci urodziły, prawda, kto się ożenił, kto wyszedł za mąż i tak dalej. Jest to też takie utrzymywanie jakiejś świadomości, że jesteśmy z tych samych korzeni, z tej samej rodziny. No to, co jest piękne w tym wszystkim, to jest tak, że mój tata mi mówił, że kiedyś pytał swojego ojca, który mówił tak po polsku, jak i po niemiecku. Pytał się go, czy woli być Polakiem, czy Niemcem. Na co dziadek powiedział wszystkie zalety, że jak byli Niemcy, to był porządek, to było to było tamto, to było tamto, no to kim chcesz być, ale no Polakiem. No i myślę, że to tak jest, że generalnie ja jestem za tym, że jesteśmy Polakami jako Ślązacy. Co prawda moja mama już pochodzi z Kalwarii Zebrzydowskiej, czyli jakby nie jest rodowitą Ślązaczką, aczkolwiek nabrała takiego akcentu, że nikt jej nie poznaje przy ojcu. Natomiast ja się uczyłem mówić po polsku, natomiast wychodzi mi to względnie, dlatego że jak kiedyś w sklepie w Poznaniu zapytałem, czy ma coś, ekspedient dobrego dla żony w sklepie Desa, to klient mi powiedział, a żona daleko. Było w Poznaniu, więc raz inny wyczuł po jednym zdaniu, że to Śląsk. No. W każdym razie myślę, że w śląskiej rodzinie jest dużo bardzo dobrych cech. Natomiast uważam, że Śląsk ma bardzo wiele zalet. Gdybym miał powiedzieć, co mi się nie podoba obecnie na Śląsku, to nie podoba mi się to, że na potęgę zamykamy górnictwo, które to jest, uważam, wielki błąd. Dlatego, że węgla mamy na mniej więcej 300 lat energetyki węglowej. Cały Daleki Wschód, czyli India, Australia i tak dalej, wszystko idzie na nowoczesne spalanie węgla, czyste spalanie bez CO2 i tak dalej. I to wszystko jest, te technologie są. Moim zdaniem za kilkanaście lat będziemy kupować polski węgiel od niepolskich właścicieli kopalń. Tak to się skończy, także uważam to za wielki błąd, że tego górnictwa się nie broni. Na koniec jeszcze, bo to już miał być koniec, ale pochwalcie się, bo ja to zawsze gotum, że nos się postrzegł przez pryzmat tego węgla, tego hajera, tego takiego, że my trwamy tak, nie? Moja koleżanka padała, że jakby ona jechała w podróż dookoła świata i przyjdzie ku mnie we środa, to będzie wiedziała, że jest środa, bo pozno to pomyli. Pochwalcie się, jakie nagrody żeście zdobyli. Oj, dużo różnych, no to... No może tak kierowo z najbardziej cieszy, kierową tak połatała te ego. To znaczy powiem tak, no można powiedzieć, że z takich jednych, może najbardziej prestiżowych nagród, no to są dwie. Jest taka w Chicago uzyskana, taki zwany Critics' Choice, wybór krytyków, taka rzecz, mój spektakl został uznany za najlepszy spektakl w Chicago w tym czasie, kiedy tam byłem.
No i w słynny festiwal Róże Montreux w Szwajcarii. Dostałem tam Złotą Różę za najlepszy spektakl zagraniczny na festiwalu. Także to są takie, powiedzmy, no oczywiście to się wiązało z galą tam w telewizji francuskiej, szwajcarskiej. Także to jest tak, że te nagrody gdzieś tam są, ale powiem tak, nie jest to rzecz najważniejsza. U mnie one stoją gdzieś w garażu wszystkie. Nie mam kącika wystawienniczego na wszystkie nagrody tam. Przybywa ich na parapecie, na oknie, w garażu, jak się nie mylę. Nawet tego nie kontroluję dokładnie, dlatego że moim zdaniem ważniejsze jest to, co zostaje w ludziach, to, co zostaje. Dlatego też nie piszę pamiętników, nie piszę własnej historii. Jak ktoś będzie chciał, to będzie pisał. A ja się zajmuję po prostu dostarczaniem ludziom radości i budowaniem relacji z ludźmi. To jest, wydaje mi się, że to jest coś, co ma dużo większą wartość niż jakieś gromadzenie jakichś pamiątek, czy no takie mam podejście. No wiecie, motyw garażu w całej historii różnych wynalazków jest bardzo ważny. Harley Davidson, garaż. O jest, Właśnie. przepraszam bardzo. No widzicie, już go Już ścigają. mnie ścigają, no. Google, co to jeszcze? Apple, nie? Także to, że pan Grosny ma prawie wszystkie nagrody w garażu, to jest właściwe miejsce. Pięknie wam dziękuję za wywiad. Dziękuję To również. było zakończenie. Dzięki.